Kalau boleh saya sarankan, kalau korang warga negara Indonesia pergi ke Malaysia, janganlah buang sampah sembarang. Sayangilah negeri saya. Dan Hi everyone, welcome back again to my channel, and this is About Sastra. Yay! Okay everyone, thank you so much for clicking this video to stop by to watch us. And today I'm not alone. Hai, I'm Tika. Hai Tika. Hai, Mister. Bagaimana kabar? Alhamdulillah baik. Mister gimana? I'm so amazing, you know. Wow. Kamu tahu kenapa aku amazing hari ini? Betul. Karena selalu ada kamu di samping. Aku kangen lo dirayu sama kamu. Sudah lama tidak dirayu. Iya. Oke, Miss Tika. Hari ini kita akan merasakan sebuah video rekomendasi daripada teman-teman semua, itu tentang perbedaan yang dirasakan oleh orang Malaysia ketika dia berada di Indonesia. Wow, apa ya Mister? Sepengetahuan aku, budaya kita Malaysia dan Indonesia hampir sama. Betul, loh. aku juga nggak tahu kenapa dia sampai ketika ada di Indonesia sampai merasakan ada culture shock gitu. Kaget dia ada di Indonesia. Apa ya beberapa hal yang membuat dia kaget tentang budaya di Indonesia? Apa ya? Menurut kamu makanan, pakaian? Hampir sama. Hampir sama, betul. Makanan, pakaian, kayak Cuaca juga sama gitu kan ya. Bahasa pun sama. Ya. Apa ya? Penasaran nggak? Iya. Oke, tanpa bercakap panjang lagi, everyone, kita cari tahu apa yang membuat wanita Malaysia ini kaget atau culture shock ketika berada di Indonesia. 1, 2, 3. Okey, hari ini kita nak berbagi cerita shock lagi. Jadi jom kita ke videonya untuk lanjut kita punya video cerita shock kita untuk kali ini. Oke. Okey, cerita shock kita yang pertama adalah mengenai asli orang Indonesia dan Malaysia. Okey, kalau di Malaysia kita jalan sana kita tengok banyak bangsa ini. Jalan sana banyak ada Filipin, ada Myanmar, ada orang India, ada orang Indonesia, ada orang China, macam-macam lah. Kalau kita jalan di Malaysia, walaupun di perkampungan dalam macam mana sekalipun, pasti ada ya orang luar. Kita jumpa di mana-mana. Jadi kita dah macam dah biasa sangat dah gaul dah, gumpul semua orang-orang ni dah, kita dah tahu dah kalau muka dia macam ni, oh ni Filipin, ni Thailand, ni nanti ni orang China, ni nanti orang Indonesia. Jadi kita dah hafal dah kerana saking banyaknya orang luar masuk ke negara kita ni ya. Jadi di mana-mana pun kita dah biasa jumpa. Di kampung, nak di bandar even di ada terus kita jumpa pun. Tapi berbeza dengan di Indonesia. Jadi waktu saya pergi ke sana, jarang sangat, bukan jarang, tempat-tempatnya lah saya rasa yang paling banyak pun mungkin di belah Jakarta ataupun Bali lah ya. Tapi kalau di bahagian-bahagian Kalimantan, bahagian-bahagian di tempat-tempat yang lain tu memang susah sangat korang nak jumpa orang luar. Betul. Kebanyakan asli orang tempatan, dia orang semua asli orang Indonesia semua. Jarang korang akan jumpa orang bangsa ni, bangsa ni. Jadi kebanyakan asli penduduk ya kalau di sana tu tak macam kita sini di mana-mana. Apa karena penduduk Indonesia begitu banyak? Pasar besar, perkampungan dalam macam mana pun pasti korang akan jumpa orang luar. Tapi kalau di sana susah sangat korang jumpa. Paling kalau korang pergi sana, korang je lah orang asing yang ada datang ke sana tu. Berbeza dengan di tempat lain. Cerita shock yang kedua iaitu mengenai pakaian. Okey, saya di sana susah sangat jumpa orang yang pakai pakaian tradisional orang sana. Contohlah macam Melayu, diorang kan Melayu Indonesia kan, diorang pakai baju Melayu ataupun pakai macam baju tradisional diorang lah. Ataupun bangsa apa-apa sekalipun susah sangat. Tapi kalau di Malaysia senang sangat. Di mana-mana kita akan nampak orang tu pakai baju tradisional diorang. Ada yang pakai baju Melayu pergi kerja, ada yang pakai baju kurung pergi kerja. Apalagi kalau hari Jumaat tu boleh dikatakan sedaplah mata memandang tu kalau hari Jumaat banyak yang pakai baju tradisional kita Malaysia, iaitu baju Muslim kita, baju Melayu, baju kurung, baju kebaya. Ataupun kalau warga negara yang lain tu nanti pun diorang pakai juga. Ada macam kalau macam bahasa Iban, diorang pakai baju diorang tu. Jadi senanglah kita jumpa kalau orang yang pakai baju tradisional diorang. Dan tak semestinya untuk hari raya kita pakai baju kurung ataupun kebaya ya. Selalu pun boleh kita pakai itu lebih baik, cantik dan sopan. Tapi berbeza dengan di Indonesia.
Yes. Kalau di Indonesia itu susah sangat. Kalau ada yang pakai, kita dah tahu dah, pasti dia orang nak pergi kenduri. Dia orang selalu pakai baju tradisional dia orang, pakai baju Melayu. Kalau dia orang sana cakap baju Melayu tu baju koko ya. Betul. Kalau yang lelaki tu. Jadi kalau dia orang pakai baju tu, berarti dia orang nak pergi kenduri. Betul. Yakin confirm dah. Betul. Selama Pergi ke saya pesta, kesana lah, kondangan. pakai rapi baju Melayu. Tapi dia orang kalau baju Melayu perempuan tu, baju kurung, kebaya, dia orang panggil dengan gamis ya. Dia orang gamis tu langsung ke bawah ya. Kalau kita baju labuh. Jadi kalau dia orang dah pakai baju tu, berarti dia orang nak pergi kenduri. Betul. Beza dengan kita bila-bila masa je kita akan pakai. Wow. Setiap masa siang ataupun malam, bila-bila kita rasa nak pakai, kita pakai. Kalau di sana hanya pakai biasanya Is it ada real kulit that dan they're hari going raya to saja. wear it every day? Beza kan. Tapi walaupun beza, tapi kita tetap serumpun, tetap baju yang sama ya. Setuju banget. Okay guys, shock kita yang ketiga iaitu perbezaan cara berpakaian di hari Oke, ini menarik nih. Songket. Okey, kalau di Malaysia kita dah biasa tengok orang pakai songket. Kalau di Indonesia tu saya macam jumpa 1001 je. Di lebaran kita tidak pakai songket. Tapi tetap jaga aurat ya kalau hari raya. Betul. Jadi kalau di Malaysia, pakaian orang di Malaysia seperti ini kalau di hari raya. Betul. Okey, kalau di Indonesia seperti ini. Di Malaysia seperti ini ketika mereka merayakan hari raya. Tapi tetap tutup aurat ya. Dan lelaki, perempuan. Dan kalau di Malaysia pakaian kita biasa tu satu couple tu semua sama ya. Jadi biarlah nanti kalau hilang anak lelaki tu senang cari. Tapi kalau di Indonesia ada orang kadang warna-warni, memang satu keluarga kadang warna-warni, ada yang couple tapi kita susah nak jumpa yang couple lah ya. Betul, Jadi kadang-kadang kalau random pakai ya, dia mesti lelaki, dia orang juga pakai ya. baju koko yang pendek tu. Kalau kita lelaki Melayu di sini pakai baju Melayu lelaki. Yes, betul. Dengan Melayu lelaki They look dengan so panjang handsome, you know, kacak banget. Perempuan pun seperti itu juga. Jadi memang beza sikit lah. Macam saya waktu itu pergi sembahyang raya di sana ya. Saya tengok saya satu orang sahaja baju Melayu yang beza dari dia orang tu. Sampai dia orang tahu kalau saya bukan orang sana. Betul. Dia orang semua bajunya lain lah. Macam dia orang banyak kan kalau gamis dia, model gamis dia Betul. pun lain dengan gamis kita sini. Kita kebanyakan simple tapi tetap cantik lah walaupun simple. Tapi saya memang suka yang lebih simple-simple lah. Jadi dia orang pakaian dia orang tu lain. Kadang gamis dia orang ada yang lain warnanya, apa beza cara pakaian dia orang, Betul. cara dia orang pakai tudung apa semua. Betul. Jadi dari situlah saya tahu kalau hari raya sana beza dengan sini, terutama masalah pakaian juga pun beza ya, lelaki dan perempuan. Tapi tetap jaga aurat, itu yang Betul. saya suka. Itu Itulah paling yang penting. kita katakan masih satu rumpun kita tetangga ya. Betul. Okey, show kita yang keempat iaitu mengenai keagamaan. Okey, ini masalah keagamaan ini ada sensitif sedikit ya bagi setengah orang. Tapi saya menceritakan apa yang saya tahu dan apa pengalaman saya. Okey, kalau di Malaysia, kalau lelaki dan perempuan, contoh, kalau perempuan agama lain daripada Islam dan lelaki Islam, kita kalau nak menikah tetap ikut yang Islam, tetap masuk Islam. Tapi jaranglah sangat kalau yang nak keluar Islam. Oh iya, karena di Malaysia tuh nggak boleh murtad. Kebanyakan ikut Islam, dan bukan kita untuk menganjurkan harus ikut Islam, harus ikut ini, tak sangat. Maksud saya di sini adalah kenapa saya cakap macam tu. Kalau di sini kita tetapkan satu agama. Jadi kalau suami isteri, kalau nak agama tetap masuk Islam, kalau nak tetap masuk agama ni. Betul. Jadi antara dua lah, tak ada macam nanti si suami agama lain, si isteri Betul. agama lain, tak ada. Di Malaysia harus komitmen satu agama sahaja. Betul. Jadi nak agama Itu ni lebih baik juga tetap sih dan agama untuk ni anak-anak tak mereka. boleh lain-lain. Tapi berbeza dengan di Indonesia. Betul. Waktu itu saya pernah tanya ya, ada dengan beberapa orang, katanya dia orang Islam, yang si perempuan katanya Islam, lakinya katanya orang Dayak. Jadi saya tanya lah, berarti masuk Islam lah ya? Tak katanya. Berarti masuk Dayak? Tak juga. Jadi saya macam bingung juga kalau Betul. macam tu masuk apa. Lepas tu saya tanya, habis kalau macam tu macam mana? Saya ikut saya Islam katanya. Dia ikut dia lah Dayak. Waduh, ada ke macam tu? Saya baru tahu ya. Betul. Tapi tak tahu itu betul. Kadang-kadang ke tak. satu Tapi keluarga, itu ibu, kata-kata anak, dia bapak bisa diciptakan berbeda-beda. kepada saya. Dan bukan satu orang sahaja, ada 2-3 orang yang saya tahu. Katanya masing-masing. Ada yang cakap boleh, ada yang cakap tak boleh. Saya tak tahu yang mana satu betul. Tapi itu adalah pengalaman saya dengar sendiri. Dia cerita sendiri. Diperbolehkan di Kalau Indonesia. sana katanya, Dan banyak kalau nak sekali orang yang seperti itu. masuk agama itu terserah katanya. Kalau tak nak pun tak apa katanya, tetap boleh kahwin. Nah, itu yang beza sangat ya kalau berbanding dengan di Malaysia. Ibarat kata komitmen tu kita harus ada satu yang tetap. Betul. ya.
Jadi tak tahulah kalau korang rasa saya salah, korang boleh tinggalkan komen di kolom komentar saya, korang boleh kritik dan saran. Okay guys, show kita yang terakhir iaitu yang kelima. Okay, mengenai kebersihan jalan. Okay, tapi sebelum saya cerita, korang jangan marah. Get ready. Sama warga Indonesia, kerana itu pemandangan saya sendiri, pengalaman saya. Betul, Tapi it's saya tak okay. tahu sekarang dah okay lah, saya rasa dah okay lah. Okay, kalau di Malaysia macam susah sangat korang nak tengok sampah kerana di mana-mana di jalan atau di mana korang kesadaran akan orangnya tong sudah sampah. sangat Dan di tinggi. Malaysia kalau buang sampah dan ketahuan buang sampah akan denda RM500 sama macam lebih kurang macam 1 juta lebih macam itulah ya. Betul. Kalau korang buang sampah Rp1.500, di Rp1.600 dan ketangkap. Dan kalau di Malaysia memang dijaga betul kalau masalah ini, buang sampah, buang batang rokok apa semua korang akan kena denda ya kalau di Malaysia. Dan berbeza dengan di Indonesia, waktu tu saya pergi pasar di Indonesia tu saya pergi pasar, saya tengok diorang habis makan ni diorang buang sembarang, Betul diorang sekali. buang sana sini macam tak ada denda. Tak tahulah sebenarnya ada denda ke tak kalau di sana. Tidak ada denda. Hanya di beberapa tempat yang ada diberlakukan untuk didenda. Lepas tu waktu saya dalam kereta dengan kawan saya, ada ke orang yang di depan saya pun habis dia makan apa saya tak tahulah, tiba-tiba ada terbang sampah di depan kereta. Ya. Terbang sampah sana sini. Betul. Macam bebas sangat ni buang-buang Betul. sampah, boleh pula. Sebab tu lah saya kadang tengok di tepi-tepi tu macam ada kotor sikit lah, sebab gara-gara mungkin dia tak kerjasama ya. Tapi mungkin sekarang dah bersih lah sebab saya dah beberapa tahun yang lalu saya dah tak pergi sana. InsyaAllah habis corona nanti kita ke sana lagi dan kita tengok lagi kondisi di sana. Tapi saya rasa memang okey lah sekarang ya. Oke, Mistika. Oke. Aduh, ada beberapa yang ingin aku komentar. Oke, silakan Mistika. Oh my Oke. god. Tadi kalau misalnya kalau di Malaysia aku bisa ketemu orang Filipina, bla bla bla. betul. Ya, kita tahu sendiri lah, Betul. Malaysia aja udah ada 5 etnis, Betul. Mister. Ada India, Betul. Melayu, Cina ya. Sama kemampuan orang Malaysia untuk berinteraksi dengan sangat baik, berkomunikasi sekali. dengan sangat baik dengan orang-orang tersebut, pendatang dengan Philippines, dengan orang-orang dari negara luar, itu mereka they are good in communicating, so people keep coming. Benar. Because orangnya enak diajak ngobrol, berbicara. Iya. Kamu datang ke Indonesia? Oh, susah. Betul. Kenapa? Karena untuk berbahasa Inggris, untuk berkomunikasi dari orang-orang luar itu masih sangat susah. Untuk orang Indonesia menggunakan bahasa Inggris. Benar. Iya, mau di kampung, mau di kota, susah. Jadi mungkin satu lagi, dan mungkin alasnya kenapa, karena Malaysia itu ada di berbatasan dengan banyak negara. Ada Philippines, ada Thailand, ada Vietnam. Kemudian lebih dekat juga dengan negara tersebut. Sedangkan Indonesia, tetangga Indonesia siapa sih saat ini? Tetangga Indonesia cuman Malaysia, kemudian Singapura, Brunei, sama Papua New Guinea yang notabene bisa berbahasa Indonesia semua kan. Jadi susah kalau untuk pendatang luar selain orang-orang Melayu tersebut. Terus Gitu. ada lagi yang paling enak nih, Mister. Apa? Komennya tentang pakaian. Pakaian, benar-benar betul. sangat berbeda loh, karena kita Betul. kita bisa lihat beberapa iklan ya kemarin, Betul. iklan hari raya, kita sempat kok mereka mau sholat aja kok pakai pakaian Betul, adat ya. betul. Yang laki-laki itu Pakai baju Melayu. Pakai pakaian Melayu, sudah Betul. pakai celana terus dilipat sarungnya Sarungnya seperti itu juga, ya. Maka pakai betul. Melayu. Kalau di Indonesia itu biasanya hanya pakai baju koko, kemudian Random, bebas. baju koko pokoknya. Tidak ada baju adat yang kita Ya, gunakan. kita tidak menggunakan pakaian adat. Kita hanya menggunakan pakaian adat untuk di acara-acara Acara tertentu saja, atau mungkin di hari Jumat, Iya. pegawai-pegawai pemerintah menggunakan baju batik. Benar sekali. Itu aja. Iya. Selain itu tidak menggunakannya lagi. Iya, apalagi harus menggunakan kayak misalnya kain-kain tadi songket. Betul, songket itu, jarang oh my sekali. god, betul. Kenapa? Karena mungkin ribet ya Benar. menggunakannya. Benar sekali. Jadi, Oke, itu sama yang terakhir Mistika tentang kebersihan. Aduh, sumpah aku malu loh. Iya dong. Orang Malaysia sendiri langsung mengutarakan tersebut bahwasanya yes, di Indonesia memang belum ada sebuah keputusan ataupun sebuah aturan tegas ketika kamu buang sampah maka kamu akan dikenakan hukuman atau denda gitu. Jadi sehingga membuat orang itu masih enak bebas membuang sampah di mana-mana. benar. Tidak ada denda, tidak ada hukuman. Belum ada kesadaran. Belum ada sebenarnya. kesadaran orang-orangnya juga belum sangat tidak sadar. Dan Heran masih deh aku. terlalu individualis, jadi kita Betul. juga tidak berani menegur orang yang Betul. berbuat salah Betul. tersebut gitu.
harus segera dirubah hal-hal Harusnya tersebut. sih. Iya, luar biasa sekali untuk budaya-budaya Malaysia ataupun apa yang terjadi di Malaysia yang membuat kita wow, keren ya. Gitu. Terbukti ya Mister, karena kan sebelum-sebelumnya sudah kita infokan dari video-video, ternyata wow, kakak ini sendiri sudah Betul. melihat asli konkretnya. Di Indonesia seperti apa. Oke. Okay guys, that's all from us. Hopefully that you find this video good, and if you find this video good, don't forget to hit the thumbs up, and if you're new to this channel, don't forget to hit the subscribe button. Mas Ro from Indonesia. Malaysia boleh. Malaysia boleh keren, Indonesia juga boleh kan. Seharusnya ya. Bye everyone. Bye.